Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы районты цӕрджыты уӕгъд рӕстӕг барӕсугъд кӕныныл архайын. Цалцӕггонд культурӕйы галуанмӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Ӕрыдоны цӕрджытӕ. Не сфӕлдыстадон къорд федта куыстыты уавӕр. Дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты удӕнцойдзинадӕн Цӕгат Ирыстоны хӕххон хъӕутӕм цӕуын райдайдзӕн ӕхсӕнадон транспорт. Бӕлццӕттӕ ласӕн транспорты маршруттӕ мах дӕр сбӕлвырд кодтам. Национ сӕйраг бӕрӕгбӕттӕй иу ӕгас Ирыстон сбӕрӕг кӕндзӕн ирон адӕмы кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Хетӕджы бон. Райдайдзыстӕм коронавирусы фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕй, фехъусын сӕ кодтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадӕй. Республикон клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 280 адӕймаджы. Референц-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у ӕртӕ адӕймаджы. Дыууын фондзӕй стулӕфӕн аппаратты бын Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис фараст сывӕллоны. Коронавирус рабӕрӕг кодтой ӕртӕмӕ. Реанимацийы ис дыууӕ сывӕллоны. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, коронавирус рабӕрӕг кодтой ноджы дыууын дыууӕ адӕймагмӕ. Афтӕмӕй тӕссаг низ кӕмӕ ис, уыдоны нымӕц Цӕгат Ирыстоны сси 4092 адӕймаджы. Хуссар Ирыстоны дӕр уавӕр фӕхуыздӕр. Коронавирус рынчынтӕм раиртӕстой, уыдон сдзӕбӕх сты. Республикӕйы ковид Ис ӕртӕ адӕймагмӕ, стӕй дыууӕйӕ сдзӕбӕх сты. Уый тыххӕй хъусын кӕны Хуссар Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Гаглойты Аннӕ. Дохтыртӕй цӕстдард цӕуы 284 адӕймагмӕ. Цӕгат Ирыстоны туризмы райрӕзтӕн снысан кӕндзысты сӕрмагонд пълан. Цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл видеобастдзинады хуызы Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз ӕрдзырдта туризмы республикон комитеты разамонӕг Хъодзаты Зауырбегимӕ. Премьеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕстӕты хсӕн арӕнтӕ ӕхгӕд кӕй сты, уый фадат дӕтты мидӕггаг туристон авналӕнтӕ апарахат кӕнын. Афтӕмӕй цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ сӕхицӕн байгом кӕндзысты ног маршруттӕ. Ӕдасдзинады домӕнтӕ дӕр ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Курорт Мамысомы Цӕгат Ирыстоны политехникон техникум райдайдзӕн цӕттӕ кӕнын специалистты. Уый тыххӕй нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад техникумӕн рахай кӕндзӕн 25 бюджетон бынаты. Цыппар азы Дзӕуджыхъӕуы политехникон Техникумы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахуыргӕнӕндоны къӕсӕрӕй рахизынц хорз цӕттӕгонд специалисттӕ. Сӕрмагонд программӕ кусы дыккаг аз. Уымӕ гӕсгӕ, дыккаг кӕнӕ ӕртыккаг курсӕй фӕстӕмӕ студенттӕ ацӕуынц практикӕ. Арӕх уый руаджы ссарынц куысты бынӕттӕ. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2010 азы курорт Мамысон снысан кодтой сӕрмагонд экономикон зонӕ. Куы байгом уа, уӕд уӕд суыдзӕн 3000 куысты бынаты. Нӕ республикӕйӕн ацы фарста у ахсджиаг. Хъалонты фиддонтӕ дзӕвгар фӕфылдӕр уыдзысты, уыимӕ республикӕмӕ цӕудзӕн фылдӕр туристтӕ. Апрелы Мамысоны курорты проект ӕнтыстджынӕй ацыд паддзахадон экспертизӕ. Фыццаг къӕпхӕны сараздзысты дыууӕ канатон фӕндаджы. Иуӕн йӕ дӕргъ уыдзӕн 3000 метрӕй фылдӕр, иннӕмӕн та 2000 метрмӕ ввахс. Сараздзысты дзоныгътыл бырынӕн трассӕ, парк ӕмӕ ӕндӕр объекттӕ. Цы парк дзы фӕзындзӕн, уый дӕр уыдзӕн 400 метрӕй фылдӕр. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн баулӕфынӕн курорты уыдзӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны культурон объектты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Сӕ иу Ӕрыдоны культурӕйы галуан сарӕзтой йӕ 1905 азы. Уӕдӕй абонмӕ бындуронӕй цалцӕггонд нӕ уыд. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнын райдыдтой программӕ Цӕгат Ирыстоны культурӕйы райрӕзты фӕлгӕты. Арӕзтадӕн рахай кодтой 15 милуан сомӕй фылдӕр. Объекты ӕрвылбон кусы 15 адӕймаджы. Куыстытӕ райдыдтой мӕй размӕ. Едайгӕ ракодтам пурхӕ кӕнунӕй мӕнӕ ами адтӕй фӕрстӕ, адтӕй штукатуркӕ фӕрстӕбӕл, дуӕрттӕ, тогур, хӕдзари сӕр. Ма сӕ ниппурхӕ кодта, нечебал ниууагътан ами, куд иннетӕ уотемӕй. Уой фӕсте ба мӕн рахизтан хӕдзари сӕр кӕнунмӕ. Мӕнӕ ку рамбӕрзӕн, гъеуӕдта косчинӕ медӕгги куститӕ ес Зӕронд ке уой дӕр не ронх кӕнӕн ма нин ӕ бакаст гъӕуама гъӕуайгонд ӕрцӕуа, хӕстӕг уа зӕронд куд адтӕй, уомӕ. Тай ба ӕрсугъдкӕнджинан, естӕмӕ архитектортӕ рани не вардтонцӕ, материал хузӕнӕн равардтонцӕ, ма хеуомӕ гӕсгӕ нинчигӕнгӕ хеуобӕл архайӕн. Гъӕуама фӕззӕги еснӕмӕ фӕндиаг, ма гъӕуама бакӕнӕн, тай бакӕнджинан, фӕззӕги гъӕуама ахӕм иуазгутӕ. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй ӕддаг бакастӕй йӕ рагон хуыз бахъахъхъӕнын. Куыд ма фӕнысан кодтой, афтӕмӕй проектмӕ гӕсгӕ бакусдзысты объекты алфамбылай цъӕх фӕлыстыл. Ӕдӕппӕтӕй объекты фӕзуат у 500 квадратон метры. Цӕгат Ирыстоны дӕрддзӕф хӕххон хъӕутӕм хӕстӕгдӕр бонты цӕуын райдайдзӕн ӕхсӕнадон транспорт. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы промышленности ӕмӕ транспорты министрадӕй. Ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр кӕй сӕвзӕрд, уымӕ гӕсгӕ ӕхсӕнадон транспорты куыст рӕстӕгмӕ баурӕдтой. Ныр уавӕр хуыздӕрдӕм ивы ӕмӕ иннӕ къуырийы райдианӕй дӕрддзӕф хӕххон хъӕутӕм ӕхсӕнадон транспорты куыст сног кӕндзысты. Уыимӕ ныридӕгӕн профилон министрад расидт конкурс. Уыцы маршруттыл чи кусдзӕн, уыцы компанитӕ сбӕлвырд кӕныны фӕдыл. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ фыццӕгӕм июлӕй кусын райдыдтой, адӕмӕн ахсджиаг чи у, 46 ахӕм алыхуызон маршруты. Фӕндзӕм июлы Цӕгат Ирыстоны бӕрӕг кӕндзысты кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу. Хетӕджы къохы бакувыны бар уыдзӕн алкӕмӕн дӕр. Фӕлӕ бӕрӕгбоны агъоммӕ ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ арӕзт нӕ уыдзысты. Уымӕн аххосаг у эпидемиологон уавӕр. Иры Стыр Ныхасы уӕнгтӕ республикӕйы цӕрджытӕм сидынц, цӕмӕй бирӕгӕйттӕй ма ӕмбырд кӕной. Уый у кувӕндон, ӕмӕ йын фыццаджыдӕр цӕуын хъӕуы куыд кувӕндонмӕ, афтӕ. Сыгъдӕгӕй, сыгъдӕг зондимӕ, сыгъдӕг удимӕ, сыгъдӕг хъуыдытимӕ нӕхи бафӕдзӕхсын мӕнӕ Хуыцауыл Уастырджи ӕмӕ Йосы зонд кӕмӕ уа, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, ахъаздӕр кӕндзӕн. Уырдӕм хӕссын нӕ хъӕуы карз нозт. Кувӕндӕттӕм бынтондӕр хӕссын нӕ хъӕуы карз нозт, кувын хъӕуы бӕгӕныйӕ, ӕртӕ кӕрдзынӕй, нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой, афтӕ. Хъазт саразын йӕ зӕрдӕ кӕмӕн уа, фӕндырӕй ацӕгъдын, азарын, уымӕн, уымӕн бар ис, уый, уый дзырддӕр ыл нӕй, нӕ фыдӕлтӕ дӕр уыцы цӕстӕй кастысты. Фӕлӕ дзы мӕнӕ профессионалон коллективтӕ хонӕм, уырдӕм ма дзы концерт аразӕм, адӕм сӕхи ирхӕфсынмӕ цӕуын райдайой уырдӕм, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ концертмӕ бакӕсон, зӕгъгӕ, уый раст нӕу. Ацы аз дзы уыцы хъуыддӕгтӕ нӕ уыдзысты, хистӕртӕ скувдзысты, уыдзӕн дзы кусӕрттаг, уыдзӕн дзы цы мбӕлы уыдӕттӕ иууылдӕр, скувдзысты лӕугӕйӕ, бадт дзы нӕ уыдзӕн, иумӕйаг бадт ацы аз уым нӕ уыдзӕн. Чи рбацӕуа, йе ртӕ кӕрдзынимӕ скувдзӕн сӕ, дзуарӕн лӕггадгӕнджытӕ сын ӕххуыс кӕндзысты, кӕй хъӕуа, уымӕн, ӕмӕ иу сӕ фӕстӕмӕ ахӕсдзысты, кӕдӕм кӕцӕй сӕ рахастой. Ёсы ивддзинӕдтӕ дзы ацы аз и, ӕмӕ йӕ афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, уадзӕм. Йе рхъӕутӕм дӕр сидӕм, цӕмӕй уыдон дӕр стыр куывдтӕ ма кӕной. Ӕдасдзинад, адӕмы ӕдасдзинад, адӕмы ӕнӕниздзинад сӕйрагдӕр хъуамӕ ныртӕккӕйы уавӕрты. Ӕрвылаз Хетӕджы бынмӕ ӕрбацӕуы бирӕ адӕм. Уымӕ гӕсгӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ хъусын кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы Алагир фӕндагыл, цӕмӕй цӕндтӕ ма фӕзына, уый тыххӕй иуӕй-иу хӕдтулгӕтӕн амынд уыдзӕн ӕндӕр фӕндагыл ацӕуын. Сӕрмагондӕй Дзӕуджыхъӕуӕй транзитӕй чи цӕуа, уыцы шофырты ӕрвитдзысты Дзуарыхъӕуылты, Архонкӕмӕ, Алагирӕй чи рабалц кӕна, уыдонӕн та фадат уыдзӕн Пысылмон хъӕу, стӕй Ӕрдоны уылты бахӕццӕ уӕвын. Цӕрджыты удӕнцойӕн бӕрӕгбоны мадзӕлтты рӕстӕг хӕдтулгӕтӕн сыгъд кӕндзысты ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. Хетӕджы Уастырджийы бон кувӕндоны ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын хъӕудзӕн сӕрмагонд уагӕвӕрд ӕмӕ барадон фӕтк. Раздӕр куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй абон райдыдта иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн дӕттын рӕстӕг. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй нӕ республикӕйы скъолаты рауагъдонтӕй 316 адӕймаджы иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн дӕттыныл не сразы сты. Астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕттӕм кӕнӕ ӕфсадмӕ чи цӕудзӕн, уыимӕ ма ӕндӕр аххосӕгтӕ кӕмӕ ис, уыдон иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн нӕ ратдзысты. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, коронавирус кӕй апарахат, уый тыххӕй Уӕрӕсейы премьер-министр Михаил Мишустины уынаффӕмӕ гӕсгӕ фарӕстӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты рауагъдонтӕ аттестаттӕ райстой ӕнӕфӕлварӕнтӕй. Россети Цӕгат Кавказ компанийы специалисттӕ сӕ хъус дарынц энергон ресурсты куысты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Бӕлвырддӕр та иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн кӕм цӕудзӕн, уыцы объекттӕм. Цӕмӕй фӕлварӕн ӕнӕкъуылымпытӕй ацӕуа, уый тыххӕй Цӕгат Кавказы регионты сбӕрӕг кӕндзысты электрон тыхдӕттӕн станцӕты цӕттӕдзинад. Ӕдӕппӕтӕй Кавказы субъектты фӕлварӕн дӕтдзысты 41 мин рауагъдоны. Стъараполы крайы энергетиктӕ электрон тыхӕй сифтонг кӕндзысты 87 объекты. Дагэнерго 67, Цӕгат Кавказ энергофилиалы кусджытӕ 17. Бӕрзонддӕр цӕттӕдзинады фӕткмӕ гӕсгӕ кусдзысты 516 специалисты, ӕдӕппӕтӕй 152 бригады. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры рӕстӕг специалисттӕн фадат уыдзӕн аиппытӕ ӕвӕстиатӕй аиуварс кӕнын. Профилактикон куыст сарӕзтой трансформаторон дӕлстанцӕты, ӕркастысты электрон тыхы телты уавӕрмӕ, энергообъекттӕн скодтой диагностикӕ. Иуӕндӕсӕмкъласонтӕн сӕйраг аттестаци райдыдта абон. Ахӕсдзӕн дыууын фӕндзӕм июлмӕ. Уыцы мгъуыдмӕ фӕлварӕн чи нӕ радта, уыдонӕй дӕтдзысты августы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет бахауд Уӕрӕсейы дӕс хуыздӕр ахуыргӕнӕндоны хыгъдмӕ. Ныхас цӕуы цъӕхфӕлыстӕй аивгонд университеттыл. Рейтингмӕ бацыдысты 42 уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Стратегион хъӕппӕристы агентад сарӕзта рейтинг экокультурӕйы ӕмвӕзад сбӕрӕг кӕнынмӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ныффидар кодтой бырон хицӕнӕй ӕмбырд кӕныны фӕтк. Сӕрмагондӕй йӕ бӕстыхӕйтты сӕвӕрдтой батарейкӕтӕ ӕмбырдгӕнӕн урнӕтӕ. Баххуыс сын кодта Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты фӕсивӕд. Экологон змӕлд Сансара скъолаты скӕнынц эко-уроктӕ, уыимӕ Фабла Балания аразы экодебаттӕ ӕмӕ кӕны экоблогы куыст. Университеты ректор Огъуаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы хъуыддаджы ӕмгуыст кӕнынц Пензайы областы хайадимӕ. Суанг ма Испанийы университетимӕ иумӕ архайынц онлайн-курсыты. Рейтингы сӕйраг домӕнтӕ уыдысты университеты алфамблайы аивдзинад, инфраструктурӕ, дон ӕмӕ электрон тых куыд хардзгонд цӕуы, уыимӕ хауӕццӕгтыл куыд бакусынц, уый сбӕрӕг кӕнын. Ахуырадон программӕтӕ дӕр хуыздӕрырдӕм ахадынц экокультурӕйы райрӕзтыл. Дзӕуджыхъӕуы науӕдз фарӕстӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны фӕзындзӕн «Вместе любим и растим», зӕгъгӕ, ныййарджыты ахуырады центр. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Дзӕуджыхъӕуы науӕдз фӕндзӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны сси конкурсы ӕвзарӕн къӕпхӕны уӕлахиздзау. Грантты федералон бюджетӕй йын рахай кодтой 900 мин сомӕй фылдӕр. Ӕппӕт фӕрӕзтӕ дӕр бахардз кӕндзысты ныййарджыты центры арӕзтадыл. Мадзӕлттӕн дзы Мадӕлтӕн дзы кӕндзысты психологон-педагогон ӕххуыс. Уыимӕ ма сын араздзысты консультаци. Проект ӕххӕст кӕнынц «Развитие образования», зӕгъгӕ, паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Центр фӕнд кӕнынц 2002 азы кӕронмӕ саразын. Логопедтӕ, дефектологтӕ, психологтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ ныййарджытӕн консультаци араздзысты куыд комкоммӕ, афтӕ дӕрддзӕгмӕ хуызы дӕр. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Стелф ТВ-ыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.